Hi there, once again welcome back to my YouTube channel. Ami khan logoti aji health talk kata ekta para ana tu ase herpes. Aro herpes tu ki ase koile tu etu ekta viral infection ekta ase. Moi khan laga skin te ulai dia laga bimar ekta ase. Aro etu tu ki para ulai de? What causes herpes koile tu etu ekta herpes, human herpes virus kurina family ekta ase. Etu laga under te family type 1 aro type 2 na, herpes simplex type 1, herpes simplex type 2. Etu para ulai dia laga skin infection, viral infection ekta ase. Aro type 1 tu ki ase koile tu muk khan te moikhan etu ketia herpes tu sabo, etu kinaka thake koile tu olop cluster kurina na, olop bubbles nishina, olop chutu chutu blister blister form te olabo. Muk khan area na, lips, upper lip hoile bi lower lip, enaka khan te ketia olabo. Oral herpes enaka bi koi, aro cold sore enaka bi koi na. Moikhan laga genitalia na, moikhan laga private parts khan te bi olai. Ketia etu ola herpes simplex virus type 2 para olai dia laga ase. Ajikali ami khan lifestyle changes, hawa pani hisab te etu type 1 virus para bi duita bi olai dibole bi pare, either mouth or genitals, nohoile bi type 2 para bi duita bi olai dibo. To ekjon ekjon ke kina lagi kina jai koile tu, koa nishina etu tu human virus ekta ase. Herpes tu ekjon ekjon manu para hi manu log te lagi kina ja laga ase. To etu la spread tu kinaka ase koile tu, bacha time te, specially type 1 type of herpes tu na muk khan te ola la tu baby time te olai. Kile mane human to human, skin to skin contact para olai herpes tu. To baby time te ketiaba infected mother nohoile bi infected ekjon para cold sore tu olai kena herpes tu olai kena baby khan ki moikhan cute lage, moikhan chui, to etu time te najani na virus tu spread hoi jai na asymptomatic thake first tu, to najani kena etu chui time te baby khan ke bi najani kena lagi kena olai. And second one, as we grow up, moikhan dangor hua piche te etu type 2 tu bi through sexual contact na, unprotected sex khan enaka infected individual ekta logote thakishe koile tu tate para through sex etu bi type 2 tu bi olai thake. To etu nishina transmission tu hoi thake. Total population te moikhan bishi jon out of 100, 80 to 90% tu etu virus tu ami khan logote ahi jai. Moikhan najani jai hoile bi lamba gap, kunuba tu weeks infect kurina, virus tu infect kurina, kunuba tu within weeks, months, years or even decades. Chutu time te lagishe hoile bi outbreak ola nai virus tu kurina, bura buri 50 years and above jai time te bishi olai. Ami khan practical, clinical te bi saishe koile tu etu bishi bhag 50 years above elderly khan ahi thake na, etu virus tu olai na, etu herpes tu olai kena ahi thake. To etu virus tu bishi bhag moikhan la nervous system te ghusi jai na, ami khan la nerve, especially peripheral nerves khan te tai tu tate buhi jai aro aste aste para hi outbreak hoi jai. Puila para infect hona thakile outbreak nokuri na dormant te thake aro aste aste para risk factors like ketia bishi moikhan dangor hoi jabo, etu time te moikhan laga immune system khan komti hoi jai na, nohoile bi kunuba tu bimar khan like long sufferings, kunuba diabetes khan nishina bimar alag alag, nohoile bi kunuba tu steroids khan khai na dawai thake, takat komti hoi jai, immunocompromise, nohoile bi HIV khan patient khan, nohoile bi enaka komjor hoi na bhal para kha lua nakhai, ena immune system komti hoi jai, enaka time te moikhan la nerve te body te ghusi kena thaka tu aste aste para takhan tu freedom hoi jai, takhan takat ahi jai moikhan ke counter kuribole na body te, enaka kurina moikhan la skin te ahi kena etu outbreak te olai de. Aro ketia etu blisters olabo, symptoms like symptom khan tu moikhan olop starting te para etu blister form nokura ke te para kunuba tu blister bi show nokuri, kuna bitor te para hi etu dukh pai na slightly pinkish color hoi jai starting te, aro etu area tu kun jaga te olai ase, etu outbreak nokura ke te para bishi burning sensation chuli kena ahi na gao button sob chulai. Kile mane etu tu nerve te ase, etu karne nerve te chui, etu para ami khan gao tu sob chui nishina bishi burn kuri, kuntu side te occur kuri tate etu advance para etu outbreak nolai time para bishi chuli kena ahe. Aro etu herpes tu either left side or right side te bishi bhag olai. Ami khan bukhar khan ulabo, nohoile body ache, myalgia khan hoi thake, gao sob bikai, temperature uthi kena moikhan kha lua bi khabole mon nathaki na, loss of appetite enaka hoi jai, weak hoi jai, kunuba toh bishi weak hoi kena, komjor hoi kena enaka bimar hoi thake, aro theng hat sob bikhai na, joint khan sob bikhai. 3-4 days ahead olop enaka burn kurina tai laga etu outbreak tu blisters tu bi olai. Anywhere in the body, left or right side olai. Kunuba tu muk khan te bi olabo, neck khan te bi olabo, nohoile bi soft tissues area, ena gao soft area, gao khan te bi, pet khan, komor khan, etu sob te bi olai thake kunuba tu na. Herpes bimar laga tu lagise koile tu ami khan etu contagious ase na nai na, kunuba tu etu kina blister tu ulaile hi contagious ase, matlab ekjon ekjon ke lagi kena jai enaka hote. To etu tu kunuba tu blister tu show nokore, hoile bi etu symptomatic, etu asymptomatic bi thake, but etu thakise koile tu koa nishina skin to skin ase, chuishi direct contact ase koile tu apni ke bi lagi kena jabo. Etu karne bishi hushar kuribo lage. Moikhan treatment di saise koile tu moikhan etu para tak etu apni khan salt water, pani loise koile bi etu nimok na, pani te nimok thali kena etu para gorom pani para use kuribi, wash kuribole ase koile bi. Aro etu bhal piche te etu area tu sukai kena rakhibi, sapha rakhibi. Para tak ointment, topical ointments khan pai, antivirals khan, dawai khan alag alag the moikhan. Homeopathically saise koile tu moikhan antivirals, Viriolinum khan nishina ase, purple, aro etu hi nohoi kena apuni laga etu type of the lesions na, apuni kinaka gao ulai ase, etu la hisab te sai kena apuni ke dawai tu dibo. Severe burning ase na, itching hi ase na, nohoile bi sticky bishi discharges, body bishi bikai, enaka alag alag. Kunuba tu aggravated by cold in general, cold sore ase, obviously, thanda te aro bishi bikai, enaka thake tu ameliorated by warm, gorom para hi pa lage, enaka alag alag related te moikhan dawai dibo, Natrum mur khan nishina alag alag ase. To etu karne not just one remedy, hoile bi dawai alag ase, hoile bi apuni ke bhal para sai kena case taking la piche te hi etu dawai tu dibo. Etu karne apuni khan kunuba enaka ulai ase koile tu ghor para hi manu khan ki kai etu huti kena nakhabi, hoile bi ahi kena apuni khan doctor khan logote personally refer kurile apuni la personal perspective hisab te, apuni la health hisab te dawai dibo. Kunuba enaka khan genitals khan hoile body khan enaka khan te olai koile tu etu apuni bhal para ahi kena check up khan kuribo lage. Bhal para treatment lua nai koile tu repeated infection khan thake. Kunuba tu post herpetic neuralgia enaka bi thake. Infection tu khutum hua piche te hi olai time te eman nabikale bi after infection suki kena bhal hoise, bhal hua piche te aro body ache khan, nerve pain khan thake tu na, kile mane etu moikhan koa nishina age te etu virus tu nerve te thake. To etu time te apuni dawai khan khabo lage aro doctor khan logote log kuribo lage. Khali gao laga stage tu hi nohoi kena after that also etu neuralgia khan bi thakibo, etu karne apuni visit kuribole bishi dorkar ase. Genital herpes khan olaise koile tu apuni symptoms like painful urination bi hobo na, kitiaba tu urine khan jai time te bishi dukh pabo, apuni sex khan bi avoid kuribo lage enaka time te tu. Suku khan te bi lage, kunuba tu na suku khan te bi effect hoi jai, especially type 1 khan tu hoise koile tu surdi kasi enaka bi lagi kena jabo. To etu karne para tak gorom rakhibi, apuni treatment khan aro fluids khan na para tak dehydrate nokuribole nimite fruit drinks khan hoile bi enaka pani khan enaka khan khai thakile apuni olop jaldi body tu recover hoi jabo. To etu karne kunuba enaka infection ase koile tu etu eku stigmatize nokuribi. Hoile bi etu khan tu any time of our life ekbar tu olai thaki na, 90% population te eni ekbar tu olai. Etu herpes tu ami khan logote thaki jai. Exposure nokuribo lage na, sun te direct expose nokuribi, hawa khan te eman naberabi, aro ghor te para apuni jaldi bed rest kuri kena avoid over stress bi nokuribo. Enaka kile mane psychological impact bi bishi ase etu laga herpes laga bimar te, because moikhan emotionally moikhan drain out hoi jai na, moikhan anger hoi jai, nohoile bi depression te hoi jai, because moikhan etu body te etu thaka tu khali ekta gao enaka nohoi, hoile bi moikhan ke whole body ache kuri de tu koa nishina nerve te thake, to etu karne nerve pain, body ache sob thake, even kunuba tu urination problem thake, type 2 laga thakishe koile tu suku khan te bi lage, surdi kasi bimar sob thake na, complain bishi hoi jai, etu karne moikhan emotionally bi derange kuri de, aro psychological effect hoi jai na. To para tak apuni eneka khan ase koile tu joldi heal kuribo nimite thik time te treatment lobi, aro ghor bitor te para kineka sabole ase, suka rakhi kena nai, para tak further infection nohobo nimite etu apuni gao tu button tu sapha kura piche te dry rakhibole koshish kuribi, aro manu khan logote eman direct contact narakhibi. Apuni la area tu, apuni laga bisna, apuni ghuma laga etu khan tu sapha saphi rakhi na nijor para he etu care kuribi, aro para tak infection further nokuribo nimite kha lua khan tu thik thak khai na dawai khan thik use kuribi. To hoile apuni la repeated infection kuribole chances komti hoi jabo, aro manu khan logote bi nalagibo. So etu kata ekta para ami khan logote aji herpes laga kata ekta para ani ase. To kunuba manu etu laga video sai kena benefit pai kena ase koile tu share kuri dibi, aro educate kuri dibi na, apuni khan osor osori thaka khan kunuba najani kena ase koile tu tai khan logote bi etu la video share kurina apuni help kuri dibi. Thank you.